Koktishala phone jora Mohaloya Berainai rok helmet kri bike chalongnai rok license kri bike chalongnai rok Baijalbari thanani police rok rambuitu boka jotoi 13 ta bike ramjaka Baijalbari thanani osi jugol tripura saka bike ni document joto thik thak eba kaham joto tongkhangke phiyogoi horjana hini saka te bike modification khlaijak noboromkha tamni bagai bike thanao tu bojaka tini to Mohaloya dino bui pungo lama himo aboni bagainya miyawo sini district SP sarno meeting khaika meeting o sakaje tini pungo kuno karonei jani thana area o kuno abtei accident ungyatai kahamke naikolna bagai sungno miyawo meeting o saka bini pore bosung je sini je subdivision o je o sitongnai rongno saka staff je nangmani nahadi hinai sungno sung je staff nangmani sungno rika aboni bagainya sung tini fungai siri chaitani simino ani oro je staff tongmani sung abono lama deploy khema pore sung nukjaka aro kwbangma sarai rok helmet chara driving license chara bike awas khai kwbangma phungfa chaloka aboni bagainya sung wansoka je borokno sung atkena nangnai atki ang kangkai je kuno gotona angmano aboni bagainya sung je helmet kri rongno je boron document kri rongno sung atkeboi thanao dai tongkha sung tabok abono ulo boroni document ok seri naijangnai nai jodino thik tongkhangkai sung borokno ulo sarokjanai 10 tani pore sung saroknai hini wansuk tongo abono tini sini mission aboni bagainya sung total tebo tongmani serai dok kharthangbai kha romalia 13 ta bike apodoto sung atkeboi mankhatini karangte kagos document ke rong kha bo hai ya prise jara document kri rok MBA go sung borno fine khlainai